Croeso chi yma i'r Gell unwaith eto ar ddechrau wythnos newydd. Gobeithio penwythnos bod yn braf ac i chi brofi bendith yr arglwydd. Tybed faint ohono ni sy'n cofio darllen y nofelau dystopaidd hynny, Brave New World neu 1984 pan oedden ni'n yr ysgol. Oedden nhw wedi ysgrifennu gan geisio dychmygu sut fedre'r byd ymddangos pe bydde rhai llwybrau'n cael ei dilyn ganddo ni. Byd lle oedd rhyddid yr unigolyn wedi aberthu lles y gyfundrefn sy'n cael ei rheoli gan yr ychydig. Mustafa Mons ar yw naw arall yn Brave New World neu Big Brother yn 1984. Diolch byth ni wireddwyd proffwydoliaethau 1984 erbyn y flwyddyn honno, na chwaith erbyn yn dydd ni. Ond mae pob oes yn dwyn i ffosibiliadau newydd a'i pheryglo newydd yn dydy. Un o'r newidiadau sydd wedi chwildroi yn byd ni ydy'r modd i ddatblygu deallusrwydd artiffisial, artificial intelligence. Mae'r gallu hwn ar waith mewn cymaint o wahanol ffyrdd erbyn hyn. Yn wir, mae ar waith yn y ffôn yma lle dwi'n recordio ar eich cyfer chi heddiw ac yn y ffôn neu dablet neu cyfrifiadur lle ydych chi'n yngwylio fi. A pob math o declynau systemau eraill yn cymdeithas ni'n ddibynnol bellach ar AI. Mae'n nghyfaill i yr athro John Lennox wedi ysgrifennu llyfr sydd ar fi'n gael ei gyhoeddi yn dwyn y teitl 2084. Nid nofel dystopaidd fel 1984 mohoni, ond mae'r llyfr yn holi ble mae'r datblygiadau hyn mewn deallusrwydd artiffisial yn arwain. Neu'n fwy priodol efallai, pa ddefnydd ddylen ni'n wneud o'r dechnoleg? Nawr, pob dim mae dyn yn gallu wneud, mae yna ffordd iawn o'i ddefnyddio a ffordd anghywir. Mae grymoedd niwclear yn gallu cael ei defnyddio mewn ffyrdd cwbl gadarnhaol mewn meddygaeth a rhai meysydd eraill. Ond mae'r un grymoedd wedi defnyddio i greu bomiau digon i ddinistio'r byd sawl gwaith drosodd. A chyda technoleg AI, mae'r gallu ganddo ni wneud pob math o bethau, ond ydy'r ffaith yn bod ni'n gallu gwneud rhywbeth ddim yn golygu y dylen ni i wneud o. Mae John Lennox yn athro mathemateg ym Mhrifysgol Rhydychen. Mae'n gymrawd mewn mathemateg ac athroniaeth gwyddoniaeth yng Ngholeg Green Templeton a mae'n Gristion o argyhoeddiad. Wedi cymryd rhan mewn dadleuon cyhoeddus efo rhai o feddylwyr mawr y byd gan gynnwys anffyddwyr megis Richard Dawkins. Ac yn y llyfr yma, mae o'n rhoi arolwg o rai o'r datblygiadau sydd wedi digwydd. A mae hefyd yn gofyn cwestiynau am ble mae hyn i gyd yn arwain. Yn sicr, tydi o ddim yn negyddol am sawl datblygiad. Mae'r defnydd o AI ym myd meddygaeth yn arbennig iawn. Yn agor drysau gwych i ymchwil a diagnosis. Mae'n sôn yn benodol am waith un o'r enw Rosalind Picard ym Mhrifysgol MIT yn yr Unol Daleithiau. A mae hyn yn helpu ddeall a thrin awtistiaeth. Mae'r gallu wedyn trwy AI wrth osod sglodyn yn yr ymenydd wedi golygu bod pobl fyddar yn dechrau clywed. Pobl ddall yn cael rhyw fath o olwg. Mae'r dechnoleg yn cael ei defnyddio i greu breichiau a choesau artiffisial i helpu rhai fiodd mewn damweiniau efo'r gobaith rhyw ddydd y gellir rheoli rhain efo'r meddwl a bod yna rhyw gyfuniad o feoleg a thechnoleg yn golygu bod byd dyn yn gallu bod gymaint gwell. Ac wrth gwrs, mae yna lu o ffyrdd eraill cynhyrfus mae AI yn cael ei ddefnyddio. Technoleg iaith, megis y gwaith sydd yn digwydd yng Nghanolfan Bedwyr ym Mangor. CCTV sydd yn gallu cynnig diogelwch wrth i'r heddlu fedru goruchwylio rhai sefyllfaoedd. Y gallu gysylltu efo'n gilydd, ymchwil y gofod, modelu pethau fel daeargrynfau i'w deall a'i rhagweld. Mae'r rhestr yn ymddangos yn ddiben draw dydy. Ond wrth gwrs mae'n aberyglon. Yn enwedig pan drown ni at ddefnydd awdurdodau i reoli'n bywydau drwyddo fo. A mae John yn ei lyfr yn rhoi sylw arbennig i'r hyn y gellir ei ddiffinio fel deallusrwydd artiffisial cyffredinol.
lle mae rhai fel Steven Pinker a Yuval Harari yn enwedig yn edrych ymlaen i'r dyfodol. A maen nhw'n edrych ymlaen i'r posibilrwydd o greu peiriannau sydd yn fwy clyfar nag unrhyw un ohono ni. Creu peiriannau sydd yn fwy deallus medden nhw na phobl. A hyd yn oed y posibilrwydd o lawer lwytho holl gynnwys meddwl dyn, holl gynnwys ymenydd, i beiriant ar ysglodyn silicon. A bydd y wybodaeth ar ysglodyn silicon wedyn yn golygu bod ni'n anfarwol. Byddwn nhw'n parhau mewn nid mewn corff dynol, ond mewn peiriant, ac yn gallu parhau yn ddiddiwedd. Fyddwn ni wedi concro marwolaeth, achos meddai Yuval Harari ryw broblem dechnolegol yn unig ydy marwolaeth i ni geisio ei goresgyn. Dyma greu bywyd wedi seilio nid ar gemeg organig, ond ar silicon. Ar hyn mae Yuval Harari yn ei alw yn greu homo deus, y Duw ddyn. Dyn wedi cyrraedd safle Duw ac anfarwoldeb. Rwan, dwi ddim yn gwneud cyfiawnder ar syniadau mewn myfyrdod syml fel hyn. Rhaid i chi ddarllen y llyfr. Mae ar gael yr Kindle rwan, ond gallwch chi brynu o falle mewn ffordd galed mewn cwpl o wythnosau. Ond efallai bod chi eisiau wedi penderfynu, wel mae hyn jyst yn swnio fel gwyddoniaeth ffantasi, dim angen i gymryd o ddifri. Ond gadwch i mi nodi cwpl o bethau cyn gorffen. Mae athroniaeth rhai fel Harari sydd yn gallu cymryd gafel mewn pobl. Mae'n awgrymu yr un fath a bod yn ffonen ni a'n cyfrifiaduron yn gallu cael upgrade bob rwan ac yn y man. Mae'n awgrymu felly bod deallusrwydd artiffisial yn rhoi'r posibilrwydd i ni fel pobl gael upgrade. A cyfan da ni eisiau ydi upgrade ar ôl upgrade nes i ni gyrraedd anfarwoldeb yn yr homo deus. A chi'n gweld, nid upgrade, da ni angen cael yn hachub. Oherwydd mae pob un ohono ni wedi ein geni yn bechaduriad. A dyna pam bod cael ffyrdd newydd o wneud pethau, technoleg newydd, galluoedd newydd, yn golygu mae nid o angenrhydrwydd mae gwella cyflwr dyn sydd yn mynd i ddigwydd. Da ni angen edrych nid ar yr homo deus da ni'n gallu greu, ond yr homo deus, y Duw ddyn sydd eisoes wedi dod i'n byd, Iesu Grist. Oherwydd mae dyn yn fwy na ffeiriant. Da ni'n fwy na'n hymenydd a chynnwys ein hymenydd. Fedai'r peiriant ddim teimlo fel da ni yn teimlo. Fedai'r peiriant ddim teimlo llawenydd, neu dristwch, gobaith neu siom. Fedai'r peiriant ddim caru. Yn wir, mae'r holl syniad o ddeallusrwydd yn codi cwestiynau sylfaenol am beth sy'n yn gwneud ni yn bobl ddynol. Beth sy'n yn gwneud ni yn greaduriad moesol. Ie, diolch am ddatblygiadau gellir ei defnyddio i wneud bywyd yn fwy diogel, yn well, yn iachach, yn fwy diddorol, yn fwy creadigol, a'r holl bethau da ni'n gallu i gwneud trwy gymorth pethau fel deallusrwydd artiffisial. Ond rhaid i ni gofio beth da ni. A pheidio gwneud camgymeriad nath yn rhieni cyntaf yng Ngardd Eden, o feddwl bod nhw'n mynd i allu bod fel Duw i hunan. Ie, da ni wedi'n creu ar lun a del o Duw, ond adlewyrchu y gwir Dduw ydy yn gwaith ni. Adwch chi ni weddio. O arglwydd yn Duw, da ni'n diolch i ti am y ffordd yr wyt ti wedi yn creu ni i fod yn bobl efo deallusrwydd, ond hefyd yn bobl efo cydwybod. Diolch o Dduw'n tad am y gallu i greu pob math o wahanol bethau. Diolch am y creadigrwydd sydd yn rhan o'r ddynoliaeth sy'n golygu bod ni'n gallu ffeindio ffyrdd newydd o wneud bywyd yn werth
yn werth i fyw yn fwy cyfforddus, yn fwy iach, yn fwy cyflawn mewn pob math o anodd ffyrdd. Ond o ddiwn tad, mae'n gwerth sylfaenol ni i'w ffeindio yna ti, a'r hyn wyt ti am i ni fod. Lle roi ni heddiw y gras i ymddwyn nid fel peiriant, ond fel plentyn i'r Duw, y Duw sanctaidd, y Duw byw, y Duw sydd yn caru a chariad tragwyddol. Amen. Wel, dan eich bendith.